Salve, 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 salve família. Kre nhos manda pa un MC pika resplika. Dja nhos sabe kual é família. Antes di kumesa sabe família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha, dexa kel like pa subi ritenson na YouTube. Família, más un opinion sobri Amarildo. Imajina, Amarildo ta sai la di Merka pa ba tona ku la Inglaterra. Ma bo ten koraji propi, mano. Úniku omi ki ta sai di un país pa otu país pa tona ku. É si, pa edukadu. El na Merka ka ten un mudjer ta pera el na ku. É pur isu, dja el ten ki ta sai di Merka. Perto na kula Inglaterra é pa dja ben dadu pa minha bu ka da-l dretu é pa dja-l ben dadu asi e ta toma juiz omi ma dja ka ten juiz é si imajina omi ta sai la di otu ladu merka ka ten mudjer mano ta sai la di merka e ta ba buska mudjer la Inglaterra é muitu kapaz ki mi di merka ka sta da maridu bola pa es é klaru ma el é ka me me ka me ka me ka bali ya. Nada kontra maridu, N ta fala di postura ki el tive ki manti i konporta, bo ta ntende un kuza? Ten un atitudi ki el toma dretu, sima el fla ma fidju é ka di sel, ok, se la, nton el da mininu dukumentu amerikanu, isu foi un atitudi di omi, un atitudi kuretu memu, foi grandi jestu, ma du restu ka bale. Maridu pa N fla un kuza, ke ku el disa di Europa mora na kasa mudjer li, mudjer di Europa é so runhu, es es ka ta mutu djuda, es é ses pidenti, su ka ten mueda bo djo bai. Nton é si mudjer di Europa, omi é malandru, omi xulu es ka gosta del. Li é omi ki ta trabadja ki mudjer gosta del. Mudjer si bu é malandru, li na Europa mudjer ka mesteu. Pamodi mudjer ka sa poi xintadu pa da kumida, ka sa kunpra ropa, ka sa da sapatu, ka sa da nada, es ta botau pa rua, es ta trau pa rua. Ma na Merka es ta fla, get out of here. Nton, minina dja, Amarildu kre sai, kre pazigua, kre pega minina, minina po po. É pa po po propi. Asi ta toma juiz. Ô ku di Merka, ben pa hotel, da bu jiru. Su sa ba pa kasa xori, bai go. Ma kua fika la pa mora la nha manu. Manu, bo N ta fla klaru go. Un restu di omi meste ta postura pamodi mudjer tanbe sta ta umilha di mama. Minina umilha Amarildu di un umilhason memu. Ki ka normal mano, ki ka normal, imajina abo ta sai di un país pa kel otu país, minha ta kre fitxau dentu kasa, bo ta intende kusa? É kila ki maridu kre fla, ma minina kre pa fika ku el so pa e ka fala ku ningen, pa e ka konporta ku ningen, e si bo sta na se kasa bo kre pa bo ba fika ku otu pa bo ba da otu algen bola nton, e pa e pou na txikramenti e si, abo kabritu aki ki pa txikra, e si. Mano, brinkadera a parte, ma ten un kuza ki é feiu. Ma tive un posisionamentu ki foi feiu, mano. É un kuza frenti kriansa, frenti munti algen, frenti internet. Ê, mesmu kuza, mudjer, maridu, ó ki nho ranja, nhos ka ta poi na Facebook pa nho ranja. Tanbe, ó ki nhos ten es prubléma di lava ropa suju, nho laba di nhos ku nhos, ka nho ben lava na internet. Kuza sta feiu, mano. Sa ntende kusa? Mudjer ku maridu gosi es prubléma é na internet ki es ta rezolve. Es ka ta ba rezolve es dos nau, mano. Sa ntende kusa? Kila ki sta mal, kila ki sta mal entri nhos. Minha tanbe é fadja pa un parti. E ka devia afirma maridu na kes situason ki maridu staba ku mininu na kaza banhu, mininu pikinoti. Mano, kila tanbe é un kusa ki ama di izajera un bokadu. Ma tanbe e otu amiasa, e ta mano isu é konplikadu ma e isu mano. Nton gosi tudu algen kre fika famozu, nton Amarildo dja tevi si 2 minutu di fama, fama dja kumesa ta ben. Amarildo gosi li gosi nhu solta múzika, nhu ta pega, si bu ta konvidadu pa xou ta pega minis pamodi minis tanbe fla ma gosi ta mutu pega, é pur isu bu sai la di Merka buska un Zeka Diabu li Europa ti kansou. Cansou mesmo. É pa ta pô la pa rua, é pa pô pa rua, pô. Ô minha de Europa ka minha de Merca, mo. Minha de Merca ta engorda, ta da sapato Gucci, Louis Vuitton. Mas na Europa não é assim, na Europa minha está pô pô, te cata pô la pa rua. Ó tem um kusa, am fla um kusa. Único homem que torna ku internacionalmente na Cabo Verde é Amarildo. Amarildo, pôr o parou internacionalmente. Homem também lá de Merca, pa entona ku li la Inglaterra, educação ku ka tini. Educação ku ka tini. Oh, Merca ka ten mudjer, nha mano. Pô minis di Merca so linda, gostosa, poderosa. Ti se baka é feio, denti trapalhado na boca, ta pia mudjer bonito. Oh, foda-se, rapaz, isso é fudido, mano. Ami si N sta la Merca, é minis so di meu. Além de fugi di kuza, mano, família ka fugi di notícia di cenas di Amarildo, mas é un kuza muito grave, mano, un atitude muito sujo mesmo perante es dos, mano, sa ntende un kuza, é un atitude mesmo xuxu, ba, ta ntende un kuza. E ka bu modi pa un, pa un mulher pode fadja, tudu algen ta fadja, mas se é un kuza ki é di relacionamento ten ki ta fika entre nhos, mano, nhos problema entre nhos, mano, sa ntende un kuza. Ma gosi li, gosi tudu algen kre mostra disgrasa di kel otu na internet e si tanbe pa un ami si é bon gosta nho ba ta poi mi tanbe gosta disu tanbe gosta di fofoka nta fofoka un bokadu mas Amarildo. Ben kuza li, bu dixi un nível ton baxu, ton baxu, ma ke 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 eradu memu, mano. Omi ten ki ten postura, ten ki ten konportamentu, ten ki ten ruspetu riba di tudu, ruspetu, ma omi ten ki ta poi mudjer ruspetu, ruspetu, ruspetu ten ki ten. Poi klaru minha ka ten ruspetu pa bo, ka ten un sensu di ruspetu pa bo, ma ka ten. Imajina situason ku sta minha ta filmau ta ke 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 inda bu tenta sirba minha pilou, bo ta na un kuza kila ki omi ta kila ki atitudi di omi mano. Mi ki mulher ta solta N ta fla ma N ta toma nha na ku diskontra nton. Ma fla N ka ta fla nha mano. Si N fla nha nhas amigus dja ka ta rei ka ta ba noia mi pamodi mi pika dus pika li si mudjer bai ti ki da na ku nha N ka ta konta ku ningen N ka ta konta. Pode ten serteza ma N ka ta konta.